A. Pa te kaži babi nešto. Te kaži mu. Pa kaži mu ko te savio. Pa ko savio bebu? Bebo. Kerime. Vidi ga se ozbilja. Telefon gleda. Pa nemoj gledati u telefon, gledaj u mamu. Bebo, reci nam nešto. Hajde kaži nešto. Pa ko te savio, Bebo? Pa ko? Pa ne do mama. Pa ko je pićo, bebi? Pa ko je pićo, bebi? Pa ne da mama, reci. Pa ja, pa gdje nam reci, Bebo? Pa neće tebe savit niko, ne da mama. Pa ne da mati njega. A reci nam nešto. Gdje je baba? Eno babi.